Silvia, Tony Zedla, Hilda, Sara. Sara, dito tayo iyak na. Líka. En eftir forkeppnina áðan þá völdu dómarar glæsilegasta par mótsins og það sem að það par hlýtur eru 50.000 króna gjafabréf frá tískuvöruverslunum í Tusi í Kringlunni, það er klipping og litun hjá Karli Bensinni á Beauty Bar í Kringlunni og það er hálsmenn og eyrnalokkar frá Steinunni Völu, hring eftir hring. Glæsilegasta par mótsins hefur verið valið af dómurum. Helga Una Björnsdóttir og Mjá Bikar frá Sigri Reykjum. Sara Sigurbjörns í Hlíð.
5. og Birgitta Dröfn Kristins í Víksjötta.